Takulandiraniso programu ya lero pamene tikupitirira kucheza ndi Dr. Michael Usi amene ndi wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino la Malawi komanso mtsogoleri wa chipani chija cha udya zake alibe mlando. Ine dzina langa ndi Chisomo Chihana. Tikulandireni Dr. Usi. Chabwino mwapanga launch rescue plan for Malawi kabuku kakeso ndi kameneka. Kuchira dzulo. Tiyambire mponena kuti akulandirani bwanji anthu. Anthu anali okondwa, anthu asangalala, amafunsa mafunso, chifukwa kuti amamvesesa kuti zimene zili umu zikukhuza munthu, zikukhuza iwowo. Ndiye anatilandira bwino kwambiri. Pakuoneka ndithu kuti pali mfundo 12 zimene zikuoneka zazikulu komanso ndithu zosanjidwa bwino. Program yale ndimafuna mwina tingo kambirana kunena zokuti nkhani imene ili mukabuku akaka inuyo mudzayendetsa motani makamaka facho nena kuti takhala tikuona ma manifesto anthu osiyana komanso anthu abwera ndi mfundo zimene mwina no vuto limadzabwerano pokwaniritsa mfundo zija komanso kuti azipanga motani akunena kuti akwaniritse mfundo zawo. Tiyambe mwina ndi nkhani yokhudzana ndithu ndi chakudya, agriculture and food security. Mwadzayifotokozanso nkhani imene ndithu mu program yathu yapita ija kunena kuti inonso mwina sina kakhala nthawi yoti ngati amayi tizikhala tikukambirana nkhani ya zokudya ngati mfundo mwina manifesto kapena mu zinthu zimene tizachite facho tipakadali pano abwezi tikupeza kuti ndi chakudya chokwanira dziko lonse la Malawi koma nkhani tidakayika mbabe. Pa mfundo number 5 mukunena kuti improve agriculture and food security. Inu mudzaonetsetsa bwanji kunena zoti nkhani zokhudzana ndithu ndi zaulimi komanso chokudya mdziko muno zikuyenda bwino? Ndiyamene kuyankha kuti nkhani ya chakudya mdziko muno ndi vuto ndithu silina ina kukhala vuto pacha foundation makamba yaka muzibanda ija. 2 tili ndi alimi experience amadziwa chochita chikusoweka ndi support. Sikuti tili ndi anthu oti tikaita kuwaphunzitsa ayi ambiri akudziwa komanso tili ndi university chikhalire university yopanga za ulimi. Ndipo tikamati ulimi pali ulimi wa mbewu, palinso ulimi wa ziweto, nsomba, onsewo ndi ulimi. Kumalawi kuno tili pabwino kwambiri chifukwa zonsezo sitisowa kuti tikamange university ina. Ma university wo alipo, akaswiriwo alipo, alimi alipo. Chikusowa ndi chani? Boma kuti libwere lipereke zofunika kwa anthu. Ndi pakati pano tizifunse funso, starting point. Where did we go wrong? Vuto ndi chani? Vuto ndona kuti anthu fe plan of action ndimene ikuvuta. Nditengepo chimodzi. Chimanga. Tifuna kuti chimanga chikaja mbiri Malawi muno. Tipange bwanji. 1. Chimanga kumene chingakule ndikuka kuti tikandi kukolola kwambiri ndikuti akatswiri ama ascience mu university mu ama oti dothiriri ndirabuno chakuti dothiriri labuno chakuti. Starting point ndimene yoyo. Timakakamiza mbewu imene sikwawo kumene simungazale chimanga mukakamiza ku chimanga kuika kufetereza mungotaya kumene kuja muone mbewu ingafike kumene ndikukula ndikupereka yambiri ndi itiyo. Support apasidwe. 2 or 3 muyang'ane kuna kuti timati personnel ku Ministry of Agriculture, nduna ya agriculture, ma qualifications ake ndi otani pogwirizana ndi zaulimi. Sukatenge munthu makaniko kuti akakhale minister wa chipatala zonse zingomudusa, koma mutenge nduna imene ndunayo izipuma agriculture singana mizidwe. Nduna ikauzidwa zonama ndi principal secretary azimususa kuti that's not it. Nduna ya agriculture iziziwa za ulimi, iziziwa za mbewu, iziziwa za ziweto, nsomba, zonse iziziwa. Iyenso azikhala advisor kwa president. Ndunayo bwana apapa tikulakwisa titere malinga ndi ku school napita ine malinga ndi research akudziwa
nthawi ino soyika nduna ungotenga nduna just a political figure. Sizigwira. 2, ministreyo chifukwa undunawo ndi umene ungapangise kuti mukhale chakudya chambiri muno kapena ayi. Kodi fertilizer section ogula ndi ati? Kodi amene azipita kumakapanga research department ndi itiyo? Kodi amene aziyang'anira ma extension workers amene alangiza za ulimi ndi ndani? Aliyense azidziwa kunena kuti ine ntchito yanga ndinabwerera pano kuyang'ana ma extension workers agriculture za ulimi, za nsomba, za ziweto, veterinary. Aliyense akhale kaswiri pa ntchito yake. Munthu ntchito kama idziwa unayipitira ku skulu umainyadira, umafuna usonyeze kunena kuti nadi adubukhu pa izizi. That's the first point. You personnel mwayala bwanji. Zikatero muyang'ana ma resources. Section department kuti zitheke kufunika chani ndalama zingati. Monse muja mwapasa kuthekera. If mulibe ndalama zokwanira, mukapapepa ndalama kuti ife tikakongole ndalama zo zikhazina zikamachoka ukoko directly zikupita kumene zikufunikira. Komanso pakhale kwa ineyo external audit yona kuti ndalama zabwera ku Ministry of Agriculture kuzagwira ntchito sinasiyana. Malawi muno tili ma auditors amagwira ntchito ya auditing. Apart from amene ajawo tikufuna ma auditors akunja azibwera munomo ndikuzapanga audit. Kodi ukuku akugula fertilizer awa akuti bwanji fa iwo ajasaziwa to Malawi amangobwerera ntchito. So kuzafunika chani audit kati ya ndalama. Muli pa auditing tipiteso kunkhani yokhudzana ndithu ndi chuma cha dziko lino imene ni mfundo yambirira ndithu mu rescue plan imene iyi. Pakadali panopa ndiponena kuti tili mu nyengo ino limene chuma cha dziko la Malawi sichikuyenda bwino. Inuyo mudzakwaniritsa bwanji kuchichotsa chuma cha dziko la Malawi pamene chili pano ndikufika kuti mpaka chikakhale ndithu tikhale ndi economy yamphamvu komanso yokhazikika and secure amene mwafotokozera apa? Mudzachita bwanji kuti zidzafika umeneko? Mene ni makamba za ulimi muja timayankhaso lifonso lomwelo. Chifukwa sikungotenga kuti mfundo iyi mwilongoswa payokha, iyi mwilongoswa payokha, zinazo they are interrelated. Chifukwa agriculture imene tikukambayi tikakakuna kuti tili ndi zakudya zokwanira, inflation imasika, mtengo wa katundu umasika. Mene zikutero ku chakudyako tikuyankhaso kuza economy yo. 2, chakudya chikachuluka timatumiza kunja tipeza ndalama. Sono izizi zimene talemba pa points oseo chimene malongosowa ku agriculture linga ndi example kunena kuti you need a framework. Imene framework iyo zina zonsezo muzingotenga kuti framework iyi you apply it ku economy, you apply it ukuku, muzingosintha kuti apapa support ikhala yotere kuma mene mutapangire populate mene momo nchimozimozi because it's a framework of action. But how kuti apagwirapo ntchito bwanji it depends with the niche kuti apapa pafunika ndi chani. For example za economy for mwachoko kwa agriculture tapita ku economy mati mundilole kuti ku agriculture kuja tinenenso kuna kuti Malawi izike pa mlingoni kuti ife tifatizwike kuti mbewu zathu ndi chani. Osangoti au kwatafuna nyemba tentilime nyemba au kwafuna chakuti iyayi ife tizidziwa tifuna tizilima chani. China kufuna izizi tilima mochuluka bwanji, ku Sudan kufuna izizi tilima mochuluka bwanji. Now coming to economy, ndalama simabwera popanda kukesa tukuta. That's a secret. Ndalama sibwera popanda kukesa tukuta. Malawi muno kamuzwa mabanga manage dziko lonse ndi ulimi wokha. Lero tili ni migodi imene jayo tena tichinjirize maiko ena ngodi umodzi dziko limalemereratu koma lero mwachisanzo kayerekera Malawi bwezili patali kopya. Ngani niona kuti tikakhala ndi framework of action izipweteka anthu mene muja limene anthu amamangidwa fa azipezeka mene mujamo fa pa framework of action ija pakala where you are now supervising kwina ku project amati monitoring and evaluation kuona zikuchitika bwanji. Chifukwa ngati mupanga monitor musafika kumapeto ndikuvulala. Where was the monitoring? You're supposed to know kuti metu kuchitiramu sitikafika musinthe. Economy mining yathu
tikuipanga manage mola kuika chifukwa tikamasayinirana ndi anthu obwera tikuti ife tizapindula kusogolo zaka 5-7 simungauze kuti mwabwera mwatenga izizi timangire ni misewu inu apa zaka zitatu muchosa maminerals worth amount yakuti pakali pano yambani kumanga zipatala chifukwa ngodi usukutha watu ngodi ulipo ife we make sure kuti muchosa miyala yolemera mwakuti ndrama mwakuti ndrama ziti zifuna next week tuzifuna lero ndifuna misewu tifuna zipatala because ngodi woni ndalama kale koma zili pansi maiko ena matero you find company yakunja yabwera akumanga misewu chani they know apapa ndi part for 3 years akafuna kupitiriza you give them another assignment pakali panopa mutimangire zipatala kapena ma secondary school that's how you manage komanso tikapaka tupanga manage ndalama you don't spend from without muntu sumatenga ndalama muntu ndi 5,000 kwacha ndio ufuna upite ukaononge 10,000 kwacha it means wayamba ngongole zimene zikuti pweteka pakana lero ndio nakuti timatenga ngongole kupangira zinthu zazi pano ndi kunyumba kunoko nyumba iyi ndi yaboma ndalama zipachuka zotani zopita kunyumba yaboma nyumba za boma zipo zingati ndimene chuma chatu chilili kunali bwino kuna kuti pakali pano ndalama yopita kunyumba za boma tizichepese fe nyumbazi zokongola kale isi luxurious nzongoti basi ndo ndive kukoma pomwe wina wacho kuchipali wina ali akusuweka gani mankhwala ndalama zoti tikampasa mna ujayo tikuti yayi koma nyumba iyi ya bwanawa tipange penti ya ntuvwa kutoa kuti ioneke yabwino how do you compare nyumba kuti ikoneke bwino ndi munthu ali ukoko sometimes zinazi ndi umunthu do you know kuti management ya dziko linoli kupendekeka sikuti atutuzeru alibe zoyendesera kudya ni dziko anapita ku skulu anthu ambiri koma minus chimene chimaswekapo ndi umunthu to simply say ndizanga ndithu koma for the sake of let me forgo chabwino modzi mwa zinthu zimene mwina zimavuta ndi atsogoleri akuno ku Africa kuphatikizaponso kuno ku Malawi ndinena kuti maboma sati atsogoleri kumanena zoti maboma akuno ku Africa kuphatikizaponso akuno ku Malawi ndi nkhani yokhudzana ndi katangale mwafotokoza apa ndithu pa Mfundo 8 pakuoneka ndithu pali nkhani imene yakatangale mukunena kuti mudzalimbana ndithu ndi katangale at all levels tatiuzeni kuti inu mwakhala mboma ndinunso munthu mmodzi mwa anthu amene anthu akhala akwamva kukamba nkhani yokhudzana ndi kuba mwina komanso katangale mboma mudzalimbana nazo bwanji nkhani zimenezi munthu amene amagulisa mankhwala ozunguza bongo ndabera umene koko amayang'ana dziko loti aduse amazo ndikadusa ukuku akandigwira andipha sadusako ndikadusa ukuku ango ndimanga ndipeza njira ya pasi ndalama ndithawe so is the environment first of all imene umayipanga create anthu akuba mboma leroli au na environment kuti mene zili kunoko utakuba choyambirira ndikuonesa kuna kuti boma langa ineyo Dr. Michael Use ukangoyerekeza kuba ambu yako kanaka guna mmanda azukama what you say anthu ena onse aphunzira pa iweyo munthu akakuganiza kungoganiza kuti ndibe chakuti iye ndakuthamanga kukapemphera mbuye mzimu umene usabwerenso ine mundiphesatu asanabe azithawa ku ofesi fechona kuti maganizo oti ndibe angombwerera iye kandikuthawa mu ofesi kupita kugona kuti ambuye mzimu umene usandipwetekese ineyo kusikhala kopya even to say tikabani allowance iyi kapena just that izopya ifeyo timadziwa bambo anga ineyo ukangochedwa kosewera ndiye tikaona ali pakhonde umayamba kulira wekha asana kugwire wekha ukamba kulira wokamera ndi kuti abwera sindikumenya president sosewera nayo president nanamuna lero pena naunini mawa kulibe ntchito nonse kumakomo wanu zitheka president akulamula lero kuti onse akuba onse mboma ndikufuna mbai Sunday akhala mundende onse akhala mundende so anthu amaziwana audit muli ma audit umadziwa kuna kuti apatu anthu akuba koma because ili ngati ka system akaba akamanga nyumba akati hotelo kumulanda
iye apite ku court akapange proof kuti izi ndi zake. Dziko linati tilande zonse zimene anthu aba maboma osapita onse tibwezerese mboma. Dziko la Malawi GDP yake ikhala mwamba. So kwa ineyo malamulo agwire ntchito. Tibwere ku nkhani yokhudzana ndi za umoyo. Palinso ndithu mfundo zokhudzana ndi zimene mudzachite pa nkhani za umoyo. Mwina tifotokozereni apa expand the healthcare system. Mwina tangotifotokozerani komanso kuti mudzazichita bwanji. You see, mati expand the healthcare system. Choyambirira tione kuti tikati munthu uyo wadwala pamakhala pamene kandida kaja kangoyamba before kuyamba imakandida yakulibeko m'midzi mwathu umu amati kupewa kuposa kuchiza. Primary health care system kumene anthu amakhala deployed kupita ku midzi kuti akaphunzitsa anthu za matenda tinazisirira ma BP ambiri tikanakhala kuti ndani ndi aggressive program yokhudza za BP sugar kuti anthu aziziziwa kuti mukamadi atu izi zikuvutani ndisakuziwa ine kumudzitu umati akaphika kani nkhuku ndiye zioneka mafuta ambiri ndiye mafuta akauta uma ndiye uziya akomba uziyadi amina jawo uvudia bwino and yet zimene zijazo zibe zimapha anthu. So primary health care njofunika kuti midzi muja anthu aziziwa kuti matenda awa amakhala mwakuti. Ndikupasa ndichisanzo anthu tusaziwa kuti syphilis matenda opasiranawa syphilis ngati osayichiza bwino syphilis umapenga misala. Anthu ambiri saziwa umapenga nayo misala. Chima za totoka, I don't know how to explain muchizungu, ndikupita kumutu iwe ndikupenga misala. Mwana amata kubadwa wa blind. Zonsezo zofuna ndo aphunzitsidwe. Mayi akakhala kuti ndiodwala ndiziti zimene ayenera kuziwa azidya chani sizi tizongoti aziziwa. Munthu aliyense ndiofunika is a special person kufika primary health care systems zikaiza mphamvu. Komanso ndakamba kale paja kuti ogwira chino chipatala apasidwe zimene zoyenera kuti akhale nazo malipiro awo akhale abwino azitha kumulongo manesi ambiri salongosolera ma patient matenda awo nthawi alibe chifukwa ali ochepa anthu odwala achuluka. Chifukwa chani ambiri akupanga ulesi chifukwa akumakhala ndi anthu ambiri. So zipangizo zofuna kuti zibwere kunoko zibwere. Cancer inayo kulilongoko tipange expand ku Blantyre kuno kulilongwe Mzuzu kuzomba ndizodula koma ndi moyo wa munthu. Komanso ma ambulance akati munthu akudwala kuku yapita mboma muli magamu ambiri ukuthi kuwatenga kwakonza sindalama zambiri kwakonza amene chandu kwaponya makliniki anthu athandizidwa. That is part of the system. Koma again it goes to the framework. Zimene zizazipanga ndani azipanga ndi akulu. Nipereke chisanzo Professor Adamson Muula epidemiologist amakamba kuti pakali pano ma statistics alimwa kuti amenya kuafunsa kuti izi zitingapange bwanji akuyalira zonse president aziziwa izi ndi kuchiziwa koma kuchiziwa ndani ndikanthenga takhala apa tatithandizire ukuku aeji kanyongolo a professor apanga zalo za maphunziro amaziziwa maphunziro akuti vuta swa papa takhalanya apa vuto life andale timaganza kuti pamene tawina boma ifeyo ena onse ali panjawo zero alibe akatizuzulayo bring them on board tiyendere limodzi. That is part of adding value to the action plans. Chabwino pali mbali zina kapena magawo ena anthu ndipereka chitsanzo cha achinyamata komanso amayi amene mwina ndi ambiri mdziko lathu lino komanso mwina aliso pa chiwerengero chambiri cha anthu amene akukaponya voti. Mwina amene wamabweretsera zokutani achinyamata komanso amayi. Achinyamata ndipereka chitsanzo cha ineyo nakhapo kanyamata ana ndilola kuti ndikhale kanyamata ndi ndani akamuzipanda ana ndilola bwanji zofunikira kuti ndikhale nyamata amapereka pakali panopo pali nyamata ina anapita ku school ina sanapita ku school onse aja wafuna zikhala usangalala amene sanapita ku school wo ndi chani chimene angamachite kuti apeze mwayi. Tiyang'anenso nkhani ya nyumba urban housing kuti pakali makampani ambiri amene azimanga zinyumba ane machito achinyamata amene sanapita ku school komanso ntchito za manja atakuthandizidwa kuti agwire ntchito. Ma business singotenga ndalama ndikuwapasa zipanga ndi business amangozidya
kuposa anyamata aja mwadziwe mukatenga kukana pansi diagnose them kuti anyamata pano ali mu state yanji chifukwa ena anayamba kusuta chamba ena kumwamowa kwambiri chifukwa choti asokonekera malingana ndi mmene dziko likuyendera mwabwerese pamodzi kuti aone kuti dziko lasintha inu ndinu anthu ofunika tiyamba kukusamalirani tikupasani zimene mukufuna mmenenso dziko limene likufuna kuti inu mukhale anthu citizens mzika zenizeni zothandiza kukweza dziko lanu. Anyamata amba kusintha amba kuona kunena kuti ife dziko ndiratu lingati mwana akamayenda kuja ukati watabwera kuno chakudya amathamanga ali kukuja fa chakudya is very far from him mukamwichana abwera. Anyamata onse watu ndi anzeru kwa ichana tabwera ndi kuno tiyambe kubweresa dziko limodzi si inu anthu ongotumidwa kamenya anzanu kapena ongojiya inu mulungu anakulengani kuti dziko muliyendese ndrama ndi izi training ndi iyi pangani izi inu muzipanga izi. Anyamata ndi abwinobwino amphamvu zawo azimayi ndi amene amasunga nyumba amasunga dziko amene ajawo mzapeza anyamula kadengukawa anyamula masamba anyamula tomato mimi jatu sungu nyama tomato ine ndikamayenda misika muja ndimamva nkhani aina mandongoneza ine capital yanga 5,000 a vice president mtanipasaka 5,000 kena ine nditukuka. Just imagine akuti 5,000 akuti 5,000 ina mutampasa mja 100,000 apita pati nzeruzo ainazo kungoti ifeo takana zinthuzo ndrama takakamira ma priorities azondoka. Chabwino mukuoneka kuti mu buku mmenemu muli zinthu zambiri zimene muchite mwina zimene sitinakwanitse kuzifotokozera pano chimodzimodzi. Pali nkhani yokhudzana ndi arts, sports and culture, muli nkhani ndithu yokhudzana ndi tourism and hospitality, pali nkhaniso yokhudzana ndi housing and urban development komanso zina zambiri. Mwina pamene tikuchoka zangochitika kuti mwina nthawi sidatilole kuti tikambe mwa chuchuchu zonsezi. Pamene tikuchoka mwauza chani Amalawi? Ndikameza arts, sports and culture. Tikatenga culture ndi ifeyo. Culture is about zimene mmachita inuyo. Mwina kandikunena kuti monga gule wankulu. Gule wankulu ndi art yovuta kwambiri. Ndili ku adra ndimapita kumene kujako akabwera ndikupasa ndalama zokwanira. Ndipo tinapanga plan kuti tiatenge apite akavine mdziko la ku Ulaya. Anthu akaone. Amene aja agule wankulu zimene machita ziyambiri siuziona mapanga chani. Koma kuyamba kuapasa ndalama ndikupanga boost art imene ijayo. Azitengedwa kuita mayiko ambirimbiri. For example, ku Germany, ina jamba funa segulire kugusa magamoto lawo anyuwani. Ndiri komweko tunakambirana kuti kuno tunabwera ovina kunoko. Tibageza chani? Gule wankulu kuti apite kwene kuchako. Ndiye tikatenga art. Ndikuna kuti art magule amavinwa mizika ndi chisamba kandi ndi munyongolo kwa lomweku kandi vimbuza ndikuwathandiza kuti anthu asambange manyazi kuti anaso adziwe kuti pali ndalama apa palinda ngasiya mabandi akitikaita nakamayimba pa misonkhano zindrama zambirimbiri akabwera magule aja amati yapasa zingati iwo ajaso azilipidwa ngati mabandi chifukwa ndi art kugulitsa dziko lathu. First thing Malawi peace tikhale pa mtendere. Anthu akabwera kuno pa immigration paja kamalowa entry point apa immigration akhale anthu aulemu athandize anthu. Pomalizira ndipemphe kuti anthu onse mukavote ndiponso simuponyesa mukandivotere ineyo. Mukandivotera ine muzivotera nokha. Muzidya zanu simukani mulandu. Mbuye mosemu simunja za chipani simunja za boma mmadya zanu. Tipitize ni moyo omwewo oti ifeyo tikhale ndi moyo wathu. Pakhomo panu pamene pali moyo wanu. Pokavota muganizire za pakhomo panu. Musaganize za munthu wina. Ine ndakonzeka kukusogolerani kuti mulione dziko limene Mulungu anakulengerani. Osangothamangira kuti awa tinadziwa kale mumuyangane sugulira aliyense paeka. Ineyo ndikalitenga dziko ilili muzamika Mulungu. Tathokoza kwambiri okhala FM program oyi. Zikomo. Amenewo anali Dr. Michael Usi amene ndi wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino komanso mtsogoleri wa chipani chija cha udya zake alibe mulandu kungofotokozapo zambiri ndithu zokhudzana ndi rescue plan for Malawi imene ndithu apanga launch posachedwa apa. Nkhani yambiri afotokoza kale. Ine ndi Chisomo Chehana. Mukola nonse.